Vannoi gamtina um Kuki chate ho jousen abonchauvin nilhah pha. Tolbol nisim 28 Tuesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Kuki Inpi Saikul gamkai hon mipi ho het dingin tuni nikho chun thuphon khat ahin sodoh uvin, gal nei lai ihi jeh uvin hahsatna tamtah ito diu mong ahin, ahinlah genthei hahsat jeh le kichat tijatna jeh a gam le go, kho le veng ho dalha a jamsan jeng thei ding ihi pouvin, chuti hijeh chun tuni nikho a kipat hoilai gam mi hijeng jongle kho le veng dalha a mun chom a kichao ding go a ajamdoh jousen Saikul gamsung ahin hopa theilou ding u hitai tin thuphon abol tauve. Koitobang sei ngailou uma akimatdoh ahile gotna kipe ding ahi tin Kuki Inpi Saikul gamkai a Defence Secretary Pu P Kuki in aphongdoh e. Lamka to Kanggui KPI Saikul Public Transport Association hon tuni nikho chun hetsah thuphon ana bol uvin, KSO in Tata Sumo service bol ding agot u chu phamohsah nau thu ho aphongdoh uvin, KSO in atohgon ho chu agangthei pen a akilahdoh na ding uvin Transport Association hon ngen jong ana bol uvin, KSO hon atohgon ho achejompi uva ijemtia kihetkhelna ho umkha ahile KSO in mo akipoh ding u ahi tin Association hon aphongdoh tauve. KSO in atoh ding lom education lampang kiboipiu hen lang, Transport Association hon passenger service phatah in kiboipiu hen tin jong aphongdoh uve. Myanmar gamsunga tuletua Kuki nam sepai ho toh kikapto jing Myanmar junta sepai ho le apankhompi ho, adeh a Meitei terrorist ho le NSCN-IM thingnoimi ho, chule Shan Nationalities Army, SNA ho, chule Pyusawhti group thingnoimi ho akikapto nauva chun Meitei hon KNA-B ho mi tamtah in thina atoh uve tin ahin sodoh uvin, ahinlah galmuna um KNA-B ho a kona official tah a thuchen het ahilou lai jeh in Teijang khosunga gal le tol chungchang thu hi adihtah seithei ahi hih laiye. Kuki nam sepai ho tahchapa ho Teijang khosunga um junta sepai ho le apankhompiu thingnoimi ho buluna dinga kon masa ho chu khosung agalut uvin, ahinlah anungthop dingu reinforcement um theilou jeh in Teijang khosunga ana pansa Myanmar junta sepai ho le asot tole ho, adeh a Meitei terrorist ho lamkaina in chumuna galut masa ho chu ana umkol u hidan in akiseiyin, chumuna thina gatoh tahchapa nam sepai ho chu mi 11 lhing hidan in akiseiyin, chule akitongkha jong mi sagi tobang hidan in akiseiyin, ahinlah thu kisei ho chu ahimong nai tia aphotchetna ding ima vang aumpoi. Hiche Teijang khosunga gal le tol hi thutah sangin jou thu alom changa tamjo ahitan. Namdang ho, midang ho propaganda kichepna jou le nal thu athethang nau mun khat dan in aumdoh tan. KNA-B ho a kona thusoh akimu tengle thuchen kihedoh bep dingin aumin, gal le tol chelha jing nalai ihi jeh in, gal le tol chungchang thu ho a nam sepai KNA-B hon thuphon ahin bol nom lou u hitei ding ahi nabana apankhompi jing ho KIA hon jong gal le tol thusoh ho asodoh diu aphalpeh lou u hidan a seiloi jong um kit e. Meitei terrorist Arambai Tenggol PRO Robin Mangang kitipan Myanmar gamsunga thina toh tahchapa ho chu mi 11 ahiuve tin aphongdoh in, chule Myanmar gamsung thilsoh ho chun hilanga jong hi boina ahin lhut thei ding ahi jeh in kigingsa demin um uvin, keiho Meitei terrorist hon jong gam le nam venbitna dinga pan kalah jing ding u ahi tin amapan ana phongdoh e. Kukite khosung Teijang khomuna thina toh ho, amin ho le alim ho social media lah hoa ahung thangin, social media lah hoa chuche thina toh ho amin list ho le achennau khomin ho chule alim lah ho ahin suhthang ho chu Meitei ho kom ana lhungin, Meitei hon kisei phatna changtah in amangcha kit tauve. Galkon ding ho chu agalkon masang uva a mobile phone ho le athilpoh ho alahpeh u hidan in akiseiyin, Meitei hon thina toh ho thilong ho a kona thina toh ho ahina ho, amin ho le akhomin ho, a identity ho ahetdoh diu chu tahsan aumpoi. Kuki tahchapa mi 11 ho chu NSCN-IM hon ambush abol uva akaplih u hidan a seiloi jong um kit in, ahinlah thu kisei ho jouse chu dihmong inte ti thei ding aumpoi. Meitei terrorist ho jong mi tamtah in thina atoh u hidan in akiseiyin, akitongkha jong mi tamtah um u hidan in jong kiseiyin, ahinlah Meitei hon jong thina atoh u chu a-im kit jeh uvin, Meitei thingnoimi ho ijat chet in thina atoh u ham, ijat chet kitongkha hiuvam hetchet ahipoi. Myanmar gamsung Teijang khosunga akikapto nau chungchang thu hi Myanmar national media hon jong thuchen ahetlou jeh uvin, gal le tol chungchang thu ho jong cover abol hih lai uvin, asodoh hih lai uvin, Myanmar national media ho chule international media ho amun amuna news reporter nei hon jong galmuna lut thei koima anei lou jeh uvin thuchen ana sodoh pouvin, Teijang khosunga akikapto nau thuchen het ding aumpoi. Myanmar national media ho le international media ho lut jou louna galmun lah ho a kona thuchen eihon ba hoiya akiladoh diu ham? Kukite khosung Teijang khomuna pansa Meitei terrorist ho chun high-tech galvon ho, galmanchah hoi tahtah ho akichoi uvin, drone lensah theilouna drone jammer ho jong galmun ho lah a chun akipoh le uvin, chuti jeh chun Tahchapa nam sepai hon junta sepai ho le Meitei terrorist ho achalona ho jong gal a kona avetlhih theilou u hidan in jong kiseiye. Chuche drone jammer kiti drone suhsetna, drone lensah theilouna galvon chu Meitei thingnoimi hon aphatchompi lheh jeng u ahi. Nam sepai Tahchapa KNA B hon agalbol u ana jom jing uvin, Kukite khosung Teijang kho koma um Minthar khosung atoupha tauve tin thulhut akimun, Kukite a dinga lolhinna lentah khat ahitai. Kuki nam sepai KNA B nam sepai hon Teijang khosunga junta sepai ho le apankhompi ho Meitei terrorist ho chule junta sepai hon apankhompiu thingnoimi dang ho akidoupi jengseu jong hilouvin, People's Defence Force, PDF hon jong Sagaing Region sung Kachin State gamgi lah ho Mandalay le Myitkyina lampi panga um Indo khopia um Myanmar junta sepai ho chungin gal abol uvin, junta sepai hon vanleng ho mangchan PDF ho chu bomb akhih khum uve. Chule Arakan Army hon jong Rakhine State le Bago Region gamgi lah a um Myanmar junta sepai ho outpost khat abulu uvin, ni nga sung nasatah a akikapto nung uvin, Arakan Army hon chuche junta sepai ho camp chu atoupha tauve. Arakan Army hon Rakhine State sunga agalbol u angah nung uvin, Ayeyarwady Region sungin gal abol jing uvin, Magway Region sungin jong agalbol u ajom uvin, chule Bago Region sungin jong galbol apan tauve. Myanmar junta sepai hon Rakhine State sunga township 17 um ho lah a township thum bou atoupha u hitan, Sittwe khopi Pamla in jong Arakan Army ho le Myanmar junta sepai ho akikapto pan tauvin, Arakan Army hon Rakhine State capital Sittwe khopi hi itih le phatah a bulu ding tohgon asem u ham vang het ahipoi. Myanmar gamsunga um nam sepai ho vaipohna gamsung ho a Myanmar junta sepai hon airstrike ti chu vanleng ho mangcha a bomb khih khum nauva chun, 2024 kum sung le tukum January nisim 27 jan hi nikho a bomb khih khum nauva chun, agoma mi 105 in thina atolo tauve. Myanmar junta sepai hon airstrike aha bolna mun dehset u hi Rakhine State, Chunglang Shan State, Chin State le Bago Region ahi tin thusoh kimu chun aphongdoh e. Jani Monday nikho a Myanmar junta sepai hon TNLA ho vaipohna gamsunga um hospital khat chu bomb hattah 300 LBS ni a ana bulu u ahin. Chuche bomb pohkehna chun louthem ho mi ni in thina ana toh lhonin chule mi 20 val ana kitongkha uve. Thusoh ichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.